Malam hari enam. Gawa ka ngepap ulih. Panda datai. Berat mai. Nuan ka berubat tadi Jang? Siapa nama nuan? Anang ngumbai ku Jang. Endun tau. Caroline nama aku tu. Suba orang ngangau ku Khairul. Ehe Khairul ehehe. Enti ke nya, anang mansau ke hari lah. Nyo laun dah jam tu. Nuan bisi bai pengeras? Bisi. Electric grill. Sot ku. Ti ke nya aku ka nemu nama sakit nuan. Aku tu gawa ba hospital. Tang aku bisi rindu ngagai siku lutur tu. Tang iya enggai meda aku. Aku pun adai nemu adai bajik aku tu kah. Ulih ulih nuan ngasuh iya rindu ngagai aku kah? Oh, pia neh. Ti ke nya, mana ku kangau iya ngulu. Tu tuan neh. Alam hari enam diau ba rumah bisi ga orang ke berubat. Khairul nama iya deka nyadi orang laki da tu nyadi neh. Amang bai aku. Oh ya. Siti bisi nama ucha tu. Caroline nama iya. Eh salah. Khairul. Ni kena. Uh, Khairul lah. Eh, Caroline, Caroline nama iya. Iya ka nyadi uh, lutur tu. Lutur ni? Lutur ba hospital nya. Hospital neh. Hmm. Bahagian ni? Bahagian uh, ada nemu ku bahagian ni. Tang aku nemu ya ba gawa ba hospital lah lutur. Oh, hospital. Uh, ya kak ke laki nya. Laki nya nadai nadai kak peda nya lah. Hmm. Ni kan ngatur tu neh. Nama tu Carol nya bangkut. Kira ke nya lah. Oh nyadi nya ila. Uji ni laptop ke beri ku suba. Tu lah. Uji type ba google nya giga. Giga nya neh. Hmm. Anak gua anak yang ah nya ya si meda nya. Si. Ah. Ba kitai ditu enda tau sengkaum nyadi sengkaum. Nyadi sama sama sengkaum mah ku aku. Ah ti dia ka adai ulih tagang tang padah ke iya ti iya lebuh iya mandi. Iya tau enda tau ngena sabun. Enda tau ngena simpu. Ti deka ngena simpu, simpu uduk aja. Au. Au. Tujuh hari tujuh malam. Ninga? Ninga. Anang udu makai western food. Ah nya aja pesan ku ke iya. Okey. Adios amigos. Ah. Jadi aku udah check tadi. Dah. Nuan uh, mesti tinduk berdiri. Enda oleh tinduk galik au. Nya mandi sekali sebulan. Ya. Nya uh, maya nuan nurun gawa. Enda mesti jalai tebalit masuk sepital. Apu? Au. Baru iya ka meda nuan. Enda mesti ngadu tu selama dua taun. Dua taun pia? Au. Dah nya baru iya ka ke aku. Au. Apu. Akai, baru ku ingat. Iya gawa ba sama ward enggau aku. Tang iya selalu bejalai kia kitu. Iya selalu mai penyapu enggau mop. Akai, laun meh madah. Enda pulai iya aku tadi. Enda ngawa, ti ke nya aku nitih chara nuan ja. Adai lama dua taun nya. Si ati sigi keran bah. Bah aku mupuk lo. Bye. Oh, mar ga utai tu neh. Kena ku minggu depan lah tu. Lain ko aku, lain ko dikaya. Kasih tudah kada enda tetemu ka cleaner ukai lutur. Hei beli beli. Amat ga neh. Eh. Ukai apa iya. Pala aku tu udah bap bap. Harus dikumbai manang pap.